eng'encho gwatoereirie kegima na inki giatoreta ase enka eye iga. Egento tochia gosoa ensemo ende ya kabere ase eyominto Esboni, ararete omogaka oria goetera chinguru chiago, ekero omogaka oyio nere atotebie ng'a nki eke, atebie oyominto Esboni ng'a nki eke. Iga ase ensemo ya kabere nakwareganie tokorora erinde omanye ng'a omogaka oyo twachicha ase enka yaye, mborori ki obo arorire ase emiaka eye yonsi yaye amenyire, naende omogaka ndoche ekero ngomorigia korwa are omogaka orabeire, omogaka orabeire amatuko amange, oikire emiaka nonye tisaini gochia moino. Igo nagotebi ng'a ng'aki obosae bwaye achagete gocha gocha, naye omotegereri, naye omorigia origete egento buna eke iga. Soma ango eng'ana korwa ase omogaka oyo iga, soma ango eng'ana korwa ase abagaka bano na abang'ina bonsi bare igaa, naye erabe gegokonya. Karibu ime y'oborori ase egetaseni gito kia Amazing Voice of Victory 96.4 FM ase ensemo eria y'eredi. Eraundi ende ya kabere ngochiere koreng'ana buna ekobwatia. Buya kegima naende omwanche omorigererie ande onsi asore, na omoroberi oyo iga buna oyominto Justin anyare koba kagokomanyia ase ensemo y'ogochakera, na igo onde amo nabageni ase ewodi eye iga ye rigoma, abwo barache konyara koba bagotwerera omogano obo, ane mono ime igoro y'okwegena. Noche kwegena naboigo oborori, nabwo bokonyara koba bokong'usa omonto, inde tonyara koba tokomanya ng'a egento gete nkianyarete koba kegokorekana ngaki gete. Buna enchera eyemo y'okogendereria enchiri eye iga. Iga abageni bane be rituko ria rero nkobaregani gocha ase egetasini keria kia Amazing Voice of Victory, erinde monyare koba mogotomanyia amarieta aino ase enchera y'oboikeranu, naende anene mono ase esafari eye iga y'ogotooreka kwaino. Ekero ngochakera ase amarieta aino, naende motomanyie ng'a aiga ekenyoro eke kiaino ng'aki ng'aki gekorokwa ase enchera ya bene kegima. Inche igo nkorokwa Seberia Omwebi. Oyo omosiomo, ekenyoro kiane iga iga Nyaigesa. Nyaigesa. Ng'a omosiomo. Eh, kego- Ebi ng'a enseberi omwebi nkorokwa, ase edini yane igo nde omokatoliki. Yaigete mwaka arubaini na nane, igo narenge omokatekista ase omochie o Nyabururu. Tata moke nagendete ense ya Yerusalemu. Ekero keria gi'esegi y'abakoro, agatotebia rende obuya bwarenge Yerusalemu, ne chingencho chiarengeo. Nabete nokogania mono ngende Yerusalemu. Yaigete mwaka hamsini na mbili, naruete iga nkagenda abakoroni mbarenge aa, bare goturika. Bagaturika twarenge abasigari chilifu isato, batoirete mpaka Kisumu, bagatorusia Kisumu, bagatoira Nairobi. Mbuya kegima. Bono ekero tore ase ensemo eyio ebackground kwaigure ng'a omorigereria, egento kiamosugumete mono gosoa ase edini eye iga, nigo abwate obote bwa ogoika Jerusalem ase eng'encho agoteba ng'a ng'ina rome. Nanya is ta yaani ise moke, nanyarete koba kagoika ase ensemo ya Yerusalemu, nabo oyo keria anyarete koba gakomoerera, gekanyara koba gekomoa omong'uso anyare koba kagoika ase ensemo eyio iga ya Yerusalemu. Bono ekero tokoirana ase efamiri yago ng'aki oiboire, abaibori bago na omwana okarenge ore ase efamiri yago. Igo nde omwana ogatato ase efamiri yane, aiga ase omochie omochie omosiomo. Nigo ore omwana o gatato ase efamiri eye iga. Omwana o gatato ase efamiri eye Mbuya ya kegima. Mosioma. Mbuya mono. Boigo aywo nero ebackground history ya omogaka oyo iga twanyara koba tokonyora, nabo ekero nkoirana na gocha ase magokoro iga iga, nere anyare koba kagotomanyia ng'a nere ng'aki akonyara koba gakorokwa amarieta aye ase oboikeranu, naboigo ng'ai anyarete koba gakoiborwa, ende buna enchera eyemo ya okomanyana ase oboime. Ribaga neriabo magokoro. Inche ase egento nkorokwa Teresia Nyakerario, naende ase niboire ase akorokwa Magogo Maaba, Gatuba Maaba, nao niboire tata akorokwa Nyakundi, nao niboire omochie oyo. Omwana okarenge ore ase Omwana oyo ogatato. Omwana o gatato. Buya kegima omogaka nigo are omwana o gatato naboigo omong'ina nigo are omwana o gatato, igo na ebisio, na ebisio ebinene gocha ase omochie oyo iga, banyarete koba bakonyora abana ba gatato ase chifamiri chiabo. Boigo ekero twanyare koba tokorwa ase ensemo eyio bono kwanyare koba gokoigwerera ng'a mbarabwo aba togochia konyara koba togosanga nabarabwo ase enchera y'oboikeranu, naboigo ngokwarigania onyare koba kogoisaransa oike bono tochake omogano oito bw'oborori bw'okwegena ase omogaka oyo iga agochia konyara koba kagotomanyia gochia ime mono. Bono ekero nkwegena gocha asore sokoro onyare koba kogotomanyia, ee nkwanyarete koba gokong'uswa. Nyuma otarenda ekanisa kekwai eye kwaigoirwe, ng'a naki gwachagete amasomo ao ng'ai kwanyachakerete? Riria kare igo twarenge ko- kogenda edini rioka, twarenge ntwabwate esemi tware kori ntwa ntwachete esukuru gosoma. Nigo naebundisete amang'ana a Nyasaye rioka edini, naende nkaba omo- omopastor. Yaani gotwa omokatekista. Omokatekista. Aiga ng'ai okoesomeria amang'ana aya iga? Nyabururu. Nyabururu. Engaki eyio yarenge I think eparish eyemo yarenge bosongo Nyabururu. Twabwate eparish eyemo ya Nyabururu, naende ntwabwate Rangenyo, kenga chiparish twabwate ibere. Echi chiarenge chinene Nyabururu na Rangenyo. Bono iga ekero gwasoire ekerasi ime, nkwabwate abarimu bare kogosomia gose mware kwegerania inwe mweka? Nigo tware kobundiswa amang'ana a Nyasae ase ogotera. Ase ogotera, korika nkwarenge oo ase eng'encho. Korika nkwarenge ororo, chisara chioka mware koirerwa. Goetera ase amatera aria ng'a ne chisara, ayio naro arenge amasomo engaki eyio. Buya kegima omorigereria nogente kona koigwera ng'a ngaki eyio getabu nkiarenge oo bono monto are konyara koba gakorika nigo bare konyara koba akoegera goetera ase eng'encho y'ogotera naboigo gwe chisara. Ee bono ekero mwanyare koba mokoegerigwa amang'ana aya iga mwaterire, okaberwa egeka keng'ana ng'ana ki ase ekerasi eke iga? Nabete korwa mwaka arobaini na nane, ngaika mwaka hamsini na mbili, nkarikwa na abakoloni ase obokatekista, Aiga ng'ai kworokereria abanto bagokorika? amang'ana a Nyasaye. Tware koboria omonto ng'a ing'o ogotongete agakobeka nse aiga? Omonto omana koiraneria ng'a Inyasaye ontongete akambeka nse aa, inki kegerete tore nse aiga? Ekegerete tore nse aiga, tomanye Nyasaye. Tomorigie tomoererie ase ayio toike ase are igoro. Naboigo abakoroni abaiga ekero bagosomi engaki ekonyora ba Africa mbaramanya amang'ana aya iga. Egesongo bare kobasomi gose nduga ki bare gotumeka? Ekegusii. Igo bare komanya ekegusii bamana gocha gototebia. Igo bakoenda baregere ekegusii bamanya gocha kobasomi buya kegima. Bono iga iga ekero ore ase ekanisa efamiri eye yago gwatotebia ng'a nigo ore omwana o gatato. Abana bande ng'ai bare? Nabo mwarenge nabarabwo na abaibori ng'ai barenge chingaki echi iga? Abaibori igo barenge ka, abana mbatagete kogenda dini, ninche nachorete. Igo korwa ase efamiri nabo iga kwarenge ase edini chingaki echi iga. Ee bono. Boigo ase efamiri ng'a kenyarete koba gekoirera egento eke iga, ande ake chingaki chiria okonyora gose ng'a abana ki bare ase omochie nigo bakonyara koba bagotebiwa genda mogondo, Gose renda chiombe ase gete, nkwanyorete omochando onde bwensi korwa ase efamiri chingaki echi gokwana ase Yaya, edini? igo tware korisia, naende twagenda korema, naende twagenda ebisangio, twarwa oo twamana kogenda kwebundisa amang'ana a Nyasaye. Naboigo nonyare koba gokoinyora ng'a mbarenge mwarenge ande mono ase abagusii baria mwarenge ase ekerasi eke iga giokoegera edini mbarenge mwarenge? Twarenge abanto abange abo zaidi y'abanto emerongo chilifu isato. Chilifu isato korwa ase orogongo oro iga Ee, amasabu. Buya kegima. Igo omorigereria noigwete ng'a ekanisa ng'a rianyarete koba kegochakera, baria banyarete koba bagonyechakera, nigo are konyara koba gakoenda mogondo, okore egasi ya nyomba okora, omanye koenda ase ekanisa. Bono kwanyare koba kogosoma, gwakorire, kwarikirwe. Ekero kwarikwa bono ng'aki gwachaka egasi because abaiga na abasongo bakogosomia. Igo narigetwe buna omokatekista, omonto okobundisa abanto amang'ana a Nyasaye. Akarua tokamana korwa mpaka ekero twarwa Nairobi, tokagenda mpaka Mombasa. Ekero twarwa Nai Mombasa rende tokagenda tokabundiswa igoro ya ogoaka entimbu ase enyancha, tokamanya. Tokamana gosoa bono emeri ime, kogenda. Echinse chia Middle East, Egypt Land Force, nao twachorete kogenda gochia, tomanye gochia koruera ororo togende Samaria, togende Yerusalemu. Bono ase ntwagendete tokamana gosoa emeri ime, lakini rende ekatorwania sana. Embeo yarenge yarenge embeo enene, na emerinde emenene. Emeri igo yare gotenena, yatenena yagenda igoro, naende yamana goturunkana gocha nse. Tware koba togosaa tokoroka ime y'emeri, koragera tikwarenge ororo. Chigwiki ibere chingima boira bokia totari korara, korara nkwarenge ororo, nonya na ebitanda biarenge ororo biri double decker, monto tare korara ime ekiagera agoturunkanigwa korwa igoro. Bono igo tware buna kogaragara nse aye rioka ase chigwiki ibere chingima togachia goika ense ekorokwa ng'a Pi-Hairodi. Aaria ense y'Abanubi, na emeri achete gotenenera, togachia konyora omorembe ake. Mokaratimoka aroro ase tiri moraika. Togatimoka amatuko abere oo ase ense ya Pi-Hairodi, tokamana korwa ororo bono tokamana gochaka kogenda tokamana kogenda mpaka Suez Canal, mpaka ase enyancha ekorokwa ng'a Mediterranean, Si. Egypt. Egypt. Igo bono iga iga nao twachagete konya twachakire komanya goaka entimbu. Bono buna nabo twasoete ase enyancha eyio goaka entimbu. Bono rende enyancha eyio egachia egatoonchorana tokamanya koraboka pwe tokaba buna tokaba buna chinswe. Amatuko ane tokoirwa nyancha goaka entimbu tochenchie omobere oyo. Na enyancha eye nigo okogwesibiria ororo igo okoba okogirigenta. Lakini intwe twakagerete ng'a nabo togochia kogirigenta. Bono twakorete amatuko atato, tokogenda roche twake entimbu, twairana twachia twaba buna chinswe, amaganda aria ye chinswe twachia twaumora chi chibiba ime, naende twagenda nyancha. Amatuko abere rituko ria gatato, tokanya twaonchokire ekieni omobere, igo tokomekameka tokaba omobere enyancha eyio ekorosia omonto omobere buya sana. Okaigwa ng'a otigare ororo. Eh, bono rende gose twaikire ase are kogokia eh bono. Bono ekero mwaikire ase ensemo eye iga amatuko arenge mwanyete koba mokobera oo. Bono ase engencho inche nare ng'adikisita tinare kogenda ase abande bare kogenda koyia ebinto korwa. Bono nkirete iga konde esito, ngotokera chirori chigocha chikorenta chianga chi'abasigari chiarure boraya. Chianga echi nkamana koimoka nkabwata ekeroboto keboire namabati, nkoiba nde naende na omokatekista, omokatekista naende omoibi. Nkamana kobwata ekeroboto ekio. Nkagekurura ense eyio nigo ere getimo nkeiyo. Ere omweyo. Mote toiyo, egento kero ne echangarawe. Nkamana gosuguma namagoro, ngasuguma namagoro ekerengo ang'e ndatebe gose ne chibuti emerongo ene gose ne chibuti emerongo ere inga tinkomanya. Nkagenda nkarema namagoro, nkarema namagoro, nkarenta ekeroboto keria ngakebeka nse. Inche kooneria abasigari botuko kobainokire korwa emeremo. Bono iga iga ase okoiba iga nense y'abande nigo ore ororo esafari y'amatuko amake. Abasikari b'ense eria okooneria gose naye Kenya iga igo tetorete. Abasigari baria baito. Baria mwachiete nabarabwo. Baria twarwete nabwo igaa. Twarenge abasigari chilifu isato. Bono nkirete rende mogoroba ngotokera abasigari bagocha. Katikista, ng'ai chianga chiria gwatotebetie chire? Na inche nkomana kobaboria ng'a ng'ai togoeta inche kobaa, ekiagera omorero norenge obekire ororo ntamanyete. Omorero oyio bono nigo okomesa omesa ogenda Cairo ogenda chinse chia chia Jorodani, ekiagera Jorodani nigo yare korwa korwa ne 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 na oroche oro rwa ase enyancha ya Shamu, nero yare korwa aria yaumerana igaa. Bono ne ne Jorodani eye, ene enyancha eria ya Mediterranean, egento keyerosetie na oroche rokorokwa ng'a ng'aki enyancha eye ya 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 Mombasa ekorokwa Mto Nile. Nile nere erosetie Mediterranean, eh. Bono gaiga ekero kwabekire chianga echi iga ase otaranyara koba kogotoera buya, aiga nense y'abande ande ake nkwoboete ng'a noise kobwatwa oseriwe korwa aria gose oitwe. Bono omonto ataiyo omosongo ataiyo otoroche, tari ebinto nkoiba ching'oneria abasigari, ng'onerie abasigari, bang'e chibesa echi barang'e, tanga siringi siringi sarasini, siringi arubaini. Tari besa chinde kware koegwa, ebinto bi'oboibi omaete buna bire. Bono iga iga ekero chianga chigocha, banto mbarengeo abasongo abanyene, gose bare konyara koba Abasongo bakorigereria. bakamenyete ekambi yabo, na intwe tokamenyete ekambi y'Abaafrika. Eh bono. Igo chianga echiachete gocha ase Abaafrika gose Chianga chiria ase nechi abasongo? Abaafrika chiare gocha, tocha gochenchiria abasigari, bakobeka rende ekero bakogenda goaka epareti. Igo bareteretwe baegwe. Igo twarenteretwe toche koegwa lakini inche nkamanya gochionia. Ogataka ochionie onyore chibesa Ere chingaki ndi echi. omokatikista naende omoibi. Bono iga iga kwanya koba kogotebia ng'a abasikari mbarengeo igo tari bakatekista boka bachiete ase esafari eye iga, mwasang'anire na abanto abange. Abakatiki abakatikirisa iga twarenge abake. Iga twarenge oyomo korwa Buganda, na oyomo korwa Kenya. Oyio kwarenge aye? Naye kwarenge ase oyo o Kenya? Inche narenge korwa Kenya, na oyomo korwa Buganda. Ee bono. Abande nigo barenge abasikari? Abande nabasikari bosa korwa Tanzania, korwa Kenya, korwa Rwanda, korwa Burundi, korwa chinsemo ao ao. Bono iga ekero more ase esafari eye iga, ande ake gwatotebia ng'a omosongo gakobasomia ere edini, nigo are kobasomia ase omonwa bw'ekegusii. Kwanya koba kogotebia ng'a abanto baria bare korwa Buganda, bakorwa Tanzani, mokanyara koba mokoenda esafari eyemo. Ng'aki mware konyara koba mogokwana ase eng'encho ruga mware gokwana emo? Bono igo tware gokwana egesu- egeswahili, egeswahili ntwaire tokabundiswa geke gekere kobwate ekaratasi, nabo ogosoma gwasomia abanto ege- egeswahili. Mware kobasomia inchera kwana gose mwasomete Ekero iga iga? twaikire. Kimoikire naende mwaanchete Ekero gosoma. twaikire bono twachakete kobafundisa chisara na amang'ana a Nyasaye buna Nyasaye atongete ense. Ekiagera abanto mbamanyete buna ense ng'aki yatongetwe, naende ntwamanyete mang'ana abokristo ng'aki intwe. Igo bono ekero mokoenda iga iga, mware koenda para motari gokwana gose okorigia eruga yago, Mwakwanera naende gwatebia ng'a nabweka kwarenge omokatekisa korwa ase orogongo orwa Gusii, tikware Eh, gokwanera onde lakini para. bono igo tore na abagusii abange, igo tore na abagikuyu, igo tore na abanto korwa Buganda, igo tore na abanto korwa Tanzania, bono igo twaburukaine bono ntwa ntwarenge ng'a oyo ngesaku ki. Bwekembe bono ekero mwakoria esafari eye iga chianga echi iga ng'ai kwanyarete koba kogochira nkwabaete gose chiatigarete aria? Chianga echi omobaso ase akabura ngoeta inche kobaoneria chianga, ekiagera ense eria nigo ere tambarare, yaani okorora kera ase ase aywo omonto orabise egento. Bono nabo nachete nkachibisa iga agwo, ko bagocha ng'a ng'ai chianga chiria chire otoonerie omokatekista, na inche mara kobaboria ng'a ng'ai togoeta, inchi kobachiaa ekiagera echiri nkabisete aaria. Bono bagasinywa kogenda ororo. Korwa mwaka hamsini na mbili mpaka bono iga nao chikari ense eyio ya Samaria. Igo tochirusetie ororo. Na mpaka mpaka bono nao chikari. Nyasae okoroche kaine because bigwatete gokora oboibi, gokora obotu gokora Chiabo. obokoreri. Eh, chiaba kende. Buya kegima. Bono ekero mwanyete koba mogokora ase ensemo eye iga, amatuko arenge mwanyete koba mokobera ase ense eria naende mokairana Kenya? Bono chianga echi tware gochonchi gochencheria abasigari. Nigo tware ko ense eria obokendu mboro, nigo tware korenterwa chitaya echi echi amatangi, twamana kobeka nse aiga, tokona gwota tokona kobanga chianga, erinde kumbe chinsa chigoika eke e- e bagoaka eturumbeta yogochia koragera, aande kumbe obokendu konya bwambwatire. Riria bono ningochia koimokia okogoro ng'a ngende tochie koragera, Amagandia aya. nkamana goaka nse. Ekiagera bono amagoro konya akure. Arinde arire. Eh, abaria barenge aria isiko bagoaka esimi ambulance egocha, nkomana koirwa mpaka pi ase akorokwa ng'a PMH, ase enyagitari enene ya abaamia iga kare. Nkoirwa mpaka aroro, bagochia gompima bakanyora oborwaire mbori yande. Bono bono bagacha bakambeka iga agwo ase bambegete, enyagitari. Bono ase enyagitari eye. Aiga bono nao riria naaka nse bachia gompima abanyagitari bateba ng'a timbwati borwaire, abanyagitari aba aba chinasi, bakamana kondorera ribero ng'a omonto oyo gakwerora. Mbanyitete sana. Ogaitwa naende kore omorwaire. Naende inde omosigari. Naende na ense y'abanto ore. Ee, ense y'abanto. Amatuko arenge kwabete ase nyagitari eria nyuma bataragundua ng'a bono kwang'ainereirie. Ng'a ne rituko erimo eria kabere, Nario bakamanya gwakwa ng'a ebiranya. oborimo. Bakamana gontacha, bakantacha na ebikoroto bakanyita bobe sana. Omwari oye nabo banyitete ekerengo kia ogokwa. Pole pole. Lakini rende Nyasae agankonya, tinakwa. Bono aye ase bantiga ekando room bare koroka enyomba ekando room, ase omonto otamanyekaneti oborwaire bwaye ki bore. Bono kumbe riria banyigete banyareirie eroom eria, nani konya nakure, konya bambochorete chinda. Bono nari nduete ororo, erinde. Aria bono ogonkigete barobwo bantigire igo bamaete ng'a nakure, chinasi chiria igo chiamanyire ng'a nakure. Bono nkamana koba ororo mpaka mambia. Bono riria naba ororo mpaka mambia, abasongo baria bono abanene baria bagocha gochekia abarwaire, bagochi gocha bakanyora onde amanyinga okwo, bakomboria ng'a chone, bare goturuka chone, nki giagoite nki gia nki giagoitete. Ngokirete nachia goteba, nkoboa ng'a nse kobatebia, amang'ana are ime yane ntagete mbatebie igo ntagete ndue ewati eye y'abasongo, ng'i ng'irue ewati y'Abaafrika, ekiagera abanto aba nigo bagoita abanto. Bono, nkarwa ororo, ekero abasongo baria bachia gocha banyora ande amanyinga oka, abanasi baria bakamana gotebiwa bakandusia bagachia bagansibia. Nkabatebia, Tintageti koba ase ewadi eye. Naende ewadi eyio, konya omosongo oyomo ochire ororo, omontereba y'endege. Omontereba oyo, konya omoba omobaso nore echibiti omobe sana, konya omosambire omosaririe ebirengererio, agachaka kogora ebitamutamu, agacha agataka gotogabera iga goisia tore ase ebitanda. Erinde bono gatogabera naende ogochaka gotosaba. Akaba naende agataka kobaura. Naende gotosaba. Igo toburuka igo twarenge abasongo kumi na saba, Abaafrika batano, aba na abanto abake Abaafrika na abake twarenge. Bono nabo baruete oo, bakamana ko Ebitamutamu ebi mwaetire Ee, amo ebitamutamu. mokanya komo- Naende ogochaka gotosaba ebitamutamu biria. Abanto bagachia korora ng'a inki batoera naende bako ah, togachaka efujo bono. Eh, ense y'abande. Bono korwana tore. Bono okenya konya kwarure nyagitari naende ekero ore nyagitari iga iga Bono naki nase bo- bigu nabeire buya. Eh. Aria ase nabochoretu gose gose nintabochoretu bobe, nanga Naende bono kwabwenire, Eh, nabwenire. mwansirie efujo iga. Eh. Bono Bono- goika ase nyagitari eye iga, mwagenderetie korandia aye na omokatekista naende bagoteba ng'a omorandia engaki ye chinde chionsi gose ande onsi ase akobera nigo akogenda korandia, inki kiagenderete iga? Kware korandia, omanyete eruga. Bono aye tore na abasongo, igo tore na abanto korwa chitano ao ao, igo tinare komanya korandia. Igo bono ge kwarengeragia? Igo narengeragia, goika chinyirane ekambi mane gochia korandia oo. Oho, Eh, bono. igo Bono rende omonso omosongo oyo, mm, ekero riria toure ebitamutamu biria, mm, ande abanto aba bagacha bakamokemba karenge omotambe sana omontereba oyio. mm. Erinde bakamana komoaka korwa iga iga aache engiringicha, bakamoaka ng'a nokoboko oko iga, Mm, iga, mm, bakamobutora ebi ebi bakamobutora ekengiringicha. mm, Akamana koaka nse akarambereria gochia aria okure, mm, okure. Na omonto onde narenge oo nere orwarete ebirengererio, mm. omoganda. Omoganda oyio iga are gotosekia naende iga are twamwanchete are gototengia. Mm. Are gotera ng'a tibobere, tibobere chana tibobere, tibobere chana tibobere chana tibobere ah tibobere chana tibobere. Bono agotera ekerubo eki, ekero bono agotera twachaka gotenga, Mm. nere naende obongo bokoruka, okomana gosoa ebitanda ime kogenda kogenda naende bagochia bakomobwatera aria nere bakomoaka. Mm. Naye bakamokora. Ngateba egwati eye, eye neye egoita abanto tinyetageti. Mm. Aiga nyagitari ore. Eye nyagitari inde. Mm. Bono nkomana korwa riria abasongo baria bacha baria abanene nkabatebia igo ntagete ndue egwati eye ngende egwati y'Abaafrika. Mm. Nkamana korusigwa egwati eria y'abasongo, nkairwa egwati y'Abaafrika. Ake iga nagwenire ekiagera tinarwarete na obokendu bwandiete, Mm. obokendu boria Abaarabu. Mm. Goteba bagoteba ng'a amasocha igo twa bare gotoka ng'a socha, Mm. socha ogwenire rakeri egari yabo echa komoiyia. Eh. Egari ekomana korangerigwa korwa Samaria, egari eywo ekomana gocha mpaka ekambi ase ende, eko nkobekwa ime ekong'irania mpaka aria, koirana esiteri yane narenge. Buya ki? Bono iga ase ekero tokora ense ensemo iga mwachete chinse chiria chia Buraya, ng'aki bono mwakorete naende ng'aki mokwenera Kenya? Bono. Ayio ekero ayio ase ba ayio ase bang'itete iga ayio ase bang'itete iga Konkirete ororo iga, nkona timanyeti buna nare gokora, nkamana korora, nkarora chi e- e- ekura ende ekoruguru engasi endabu se entambe, endabu oborabu ntanyare koeresa. Ching'enang'eni chikamana gocha isato, entang'ani endabu kabisa otanyare kweresa omonto ng'a mborabu ki kwaroche, eya kabere ekamana gocha nere oteresere nere endabu buna eria ende, ne mpaka eya gatato. Bono ere ya gatato eyemo ekabera iga, eyemo ekabera iga, eyemo ekabera iga. Bono bonkirete, nkamana gotokera bono chingasi chigosoka korwa igoro. Omomura akamana korwa ororo omorabu, obegete eganchwa engiya sana, lakini iga arenge rilaika. Rikamana akamana gotirimboka gocha agatirimboka gocha akainka ang'e iga iga. Ekero anka iga iga aye agacha gonkwania ng'a tikwanani, intwe akwanani. Arambora ng'a tikwanani, inche korambora naende oiranie. Kumbe igo narenge na ebibe nabio biantangete, ta nanga nakwete. Oko nokoboko kwa Nyasae kware gocha chingaki Ere nokoboko kwa Nyasae kware gocha kombwata lakini kanya na ebibe bioka. Chiare chingencho nabwate tichiarenge engiya. Buya kegima omorigereria noigwete omogano oyio ase chinse chi'abande, kwanyare koba kogoitwa, kwaumisirwe nyagitari ore tomaeti monto nyagitari eye iga na abasongo boka bare ororo, lakini amalaika banyare koba bagocha. Ekeri nkeri ebibiria ekonyara koba kegoteba ng'a engaki yao ki yaikire, na Nyasaye gatete kogotumeka, tokonyara koba gokotama okoboko kwa Nyasaye, nigo akonyara koba kagokoirania ere bweka. Bono ase ense eye y'abande, mwaberire ororo, egeka keng'ana ng'a naki mwaberete aria tokairana na Kenya. Emiaka ebere. Emiaka ebere yoka mwabete ense eria, mokairana na Kenya. Ngoigete ase ense eria kwabwate ebirengererio goika gose toigeti ororo. Bono aria konya konya oma owasiriana konya yasarekire, Chiboyahudi na Abaarabu konya ng'a owasiriana asarekire. Ntoeire ribaga ri'okogenda Yerusalemu. Igo moigeti ororo. Ntoigeti Yerusalemu. Igo ndoto yao eria ya Tebeti, kong'usa tebeti, tekiraneti. tebeti. Bono twakoria esafari eye iga, ng'aki tokoina Kenya, ng'aki mwanchete koina Kenya? Bono, aiga bono ekero ekero eke ekero ekero ching'enang'eni chiria chiachete chiria, omonto oria tokona gokwanania angire bwangire gonkwania, ontigire. Omoerio oye, ngachia nkarenta etayari, nkarika amang'ana aria naroche. Aria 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 naroche. Buna abamalaika aria achete, buna bachete gonkwania, naende omomura onde naende akamana gocha nere korwa erioba ime, nere obwekaine oyonde, akamana korangeria oyo, akamosoma oyo, nkarora bagokwana ng'a bagokora omonuga, lakini tinyigweti gento bagokwana, gose iga are komokania ng'a omonto oyo iga are ebibe bioka, tobasa komobwata motige, ngatigwa. Igo bono tibachi tibacheti kobang'itia oria akairana akagenda, na oyo nere ore kombwata nere Nere akairana akaenda. akagenda. Amang'ana Ayio akaerire abwo. chi- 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 ching'enang'eni chiria chiri isato, ekero eyemo ekamana koimoka ekamana koirana buna yachete, lakini ebwate oborabu ntanyare gokoeresa. Bono chionsi chikairana pi, na engasi eria ekamana kobwatwa ekairana, Ekairana, ogatigara bono agwo ngatigara agwo omosunte ime, igo. Bono ng'aki eaike ntete toirane Kenya, erinde oratotebi Kenya. Obwate obwate ng'aki gwakorete okoyena Kenya. Eh, bono nao ngocha bono abwo. Ee, ekero tokoenda gocha esafari ya gocha Kenya, naende tonyare koba tokorigereria ase obogima mono iga Kenya, ng'aki kwanyarete koba gokoenda because gwachire ense ya abande, koyanyorire amaegeri gochia ime mono, iga abanto gwatigete Kenya iga iga mbabwate ebirengererio ng'a ande ake kogocha, onyare koba kogotokonya gochia bosio. Na okobwatekana amo nobomanyi boria kwanyorire. Bono ogocha koirana gocha Kenya, amang'ana nachete Mau Mau yachachete sana sana egoita abasongo. Engaki eyio. Eh, goita abasongo kabisa. Ekamana koba ng'a abasigari gete mbatakeire bakoirana a- Africa, bachie gokonya aba aba abangeresa. Nkaba oyomo, ngachia nkarua riaki ase abakarani, nkabatebia mondike erieta riane ngocha, nyore erieta riane rire aria, baria abanto baria bagocha gochorwa bakoirana Africa, imbe oyomo nkoirana gochia Africa. Oirane Africa pi gose ense y'abande yagosinyire. Yansinyire, twasinyire. Basi rinde, rinde abakarani baria naete chibesa, ngachia ngochia gocha nkanyabarikire erieta riane iga aria ase, Private Severio Mwebe, 1811 6491. Nkomana konya narikirwe iga aria, amatuko akoera abere rituko ria gatato togosoigwa naende emeri ime. Naende koirana gocha Kenya. Gocha koira gocha Kenya. Tokamana gocha naende omotienyi omogima, tware gotara omo omotienyi omogima nyancha ime. Ngacha mpaka Nairobi, naende togacha mpaka Mombasa. Tokarusia korwa Mombasa tokarenta Magenani Road. Magenani Road nabo bono sikirini nabo yarenge enene, yaani ase abagikuyu bare kobwatwa babekwa, bare goitwa sana. Riria abana bachakire Mau Mau. Engaki ya Mau Mau. Engaki ya Mau Mau. Basi bono nabo twa tware kobarenda, lakini bono abasungu bare gototebia ng'a mwabaita. Naintwe tochia korigereria omonto togoita tokumia nki ki bakora togoita. Tokanga ntobakunete. Bono inche nkomana korusigwa ororo nkomana korentwa mpaka Nairobi. Aa Nairobi, konya abaso abasongo chisimi nchiarenge chia emete, emete buna eye chiare kobekwa epaara.